Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja uggwá báiyain beci duk gorí ar beci zoruri hóbor lói házir ói giyé. Toi báiyain aijjar hóbor gua hámaka saiba ar support gorí hámaka zaiba. Toi aijjar uggwá hoiyúm de, Amerikaye Gaza ma keén keén goijjé, ehón Amerika ma ki ki soler, hálot hondilla soler. Ehón Amerika ma dhoóñr oindó óiye, yían to onora hoi faro, yían ma hondilla luksan óiye. Yían aijja onorare hámaka cúndor gorí hoi zaiyum, video gán hámaka support gorí zaiba, ar furo saf ekzone sailé ekzone furo saf hámaka saiba. Toi báiyain Amerikaye Israelor hondilla hátiyar diyé de yían to onora hoi faro. Toi Israelore hoódde, Israelore hoódde Amerikaye ki ladde, Gazare dóngco goríbolla bóli, Folostinor maincóre dóngco goríbolla bóli feling ladde né, dór feling lo. Toi feling no, óite hoódde no, añáttu ekkán théng gari beci laibo, dór théng gari olo, dór fúañti gulai loya. Théng gari olo, gulai olo, dór feling olo. Bekkín lo né, mun mat sirif tui Gazare ki gorí fela, dóngco gorí fela. Tottú ziín lage bekkín aññí diyum, buijjó né báiyain? En hoiyóre Amerikaye beca beci hátiyar de, endilla endilla beca beci hátiyar de, mani mun mat Gazare bilkul dóngco gorát asé, lattát, kintu Israelor torfóttun magi magi luwat asé, dóngco goríbolla bóli Amerikar torfóttun diyat asé, dóngco goríbolla bóli Gazar maincóre. Toi báiyain, íin toi ítara goijjé, yá Allar torfóttu hondilla gorí bodola loi sai, Amerikar kessú sóbi dim, baade Gazar mazé dóngco goijjé, dóngcor kessú sóbi dim, Amerikar mazé dóngco óiye de endilla kessú sóbi dim, yá onora ekkán ekkán soóya. Toi báiyain, yían Gazar mazé goijjé de dóngco Amerika de Israele. Toi yían Allaye Amerikar mazé goijjé de dóngco. Ek dhoilla mikká laibo onoráttu. Bodola ek dhoilla loi lor Allaye. Toi onora arekkán soó. Yían óilde Gazar mazé Amerika de Israele goijjé de dóngco sóbi. Onora uttú yían ziyán dekór, yían óilde Amerikar mazé Allaye yíanor bodola loiyé de sóbi. Onora dekkó né ze sóbi ek dhoilla. Bodola ek dhoilla lor. Toi báiyain, onora soó, arekkán soó. Yían óilde Gazar mazé Israel de Amerikaye dóngco goijjé de sóbi yá. Uottú ziyán dekór, yían óilde Allaye Amerikare Folostinor maincór bodola dóngco goijjé de sóbi. Toi báiyain, arekkán hotá ki hoi faro né? Amerikaye suk muk háriyor beci mal samana diye. Endilla mal samana diye de Israelttu honó homi nái. Engori dóngco gorá laiggé, Israelttu hátiyar honó homi nái. Amerikaye bana diyat asé. Buijjó né báiyain? Onora hátiyaror foila hodin sóbi dahái. Toi zulum nogorí kintu toi Allaye soó. Tala hoódde Allaye ekcén guzori guzori noloibo, Allar ekcén asté asté loibo, hámaka loibo. Toi báiyain, Amerikaye Israelore hodún hátiyar diye percentage mutabek sai. Cótot mazé, cótot mazé, aró to Kiristan dec ókkol asé, Yurop dec ókkol asé, ziíne Israelore modot diye. Te ér bútore sobse ziyada cótot mazé bóle báiyain 85%, 85% ottu aró beci hátiyar Amerikaye diye. Buijjó né? 30, 29%, 29% ottu aró beci hátiyar Jarmaniye diye. Jarmani dui lombor jenosaid goróya de yían kéyal goijjó onora. Toi baade tin lombor mazé 4.7% hátiyar Italiye diye. Amerika ek lombor, 65.6%, 65% ottu aró beci Amerikaye diye, buijjó né, 29% ottu aró beci Jarmaniye diye, 4 point ottu aró beci, 4% ottu aró beci Italiye diye. Toi baade ar ziín Yurop dec ókkol asé, Frans, British, ítara mane 1%, 2% lóile hom hom diye tará, kintu ekbe bec Amerika, British, Amerika ar Jarmani ar Itali. Toi báiyain, sobse asól jinis honnún soó, honnún jenosaid goré asól honnún soó. Maincé tháke de Frans, ítara, UK, British, oinno dec ókkole beci der, no, tará beci der diya hátiyar. Toi Amerikaye 65% sirif hátiyar Amerika ezzone der. Toi hondilla der fán lager báiyain hátiyar, buijjó né? Tala suk muk hári jenosaid gorér ar sirif hátiyar der de no, ICC kuthor mazé support gorí zar. Netanyahure basaibolla bóli, hár dak zagar mazé Netanyahure basaibolla bóli boi táikke Amerikar torfóttu, UN or mazé honókkan resolution pass gorí no farer Amerikalla bóli ore. Toi íba areggúa onoralla bóli beci dhoóñr gadá dóri ainní, zibá muúntu onora yad dekí faiba. Íba óilde dhoóñr gadá, íba óilde Amerikar uggúa beci Hollywood or mazé ham goré de actor or bútore uggúa dhoóñr actor, onora matá sibi dóri zodi baziya. Toi ite kiyólla matá sibi dóri zodi faro né báiyain, itar óilde báiyain gór furi giyói. Itar gór furi giyói, ite beci dhoóñr bolod, en kiyólla hoiyé, en hoilé báiyain, kiyólla hoiyé onora sobut soó tuli. Toi báiyain, kessú thaim age Amerikar zibá president ehón foijjonto asé, Biden, íbar torfóttu hoódde Israeloré ceasefire gorí félaibolla buli hoór. É thaimor mazé e Hollywoodor gadá ite, dhoóñr uggwá Hollywoodor actor ite hoódde, onora só itar tweet goijjé, tweet onora oçá asó hañsattu itar tweet. Ehón social mediar mazé e sóbigan onora muúntu ziyán lagaiyé, aiya itar matá sibi dóijje, bade fura tolottún, bade oçá Gazar manúic, eçé to fura ziyán lal ói dehá zar, yián itar gór báiyain. Itar gór báiyain bilkúl furi giyói, oin ibá zibá dóijje ibár mazé. Toi itar gór zeto furi giyói, toi matá sibi dóri óre interview diyé de CNN ore, hañdi hañdi óre gór furi giyói hoiyé. Toi yar oçá hottú onora ziyán duiyán dekór leká gura gura gorí Twitteror leká. Ín óilde lamattú onora uggwá beçi maiyafua matá sibi dóri dekór. Íte e beçi Gazar maiyafua ibár sóbiré share gorí baade íte Twitteror mazé leikké de. Hoódde ki gorá no zaibó, honótte ceasefire gorá no zaibó. Hoódde Israelor, hoódde sorkaror torfottún Bidenor hotá fúna no forer. Honó ceasefire gorá no zaibó, honó compromise gorá no zaibó. Mani illa dóngco gorát táibo de Israele, yián bála asé de, Folostinor maincór bála yián bála de, honó ceasefire gorá no zaibó, honó compromise gorá no zaibó, enkor tweet goijjé. Toi yá báiyain itar ekkán gór furi giyói motó ite kiyólla hañder. Keén gadá ókkol, keén guniyar asé, goru ókkol asé sóna. Bout bout dhoóñr dhoóñr Hollywoodor actor ókkol zune Amerikar ói baade yó Folostinor maincóre support goré de, thaimor mazé ite ki goré de? Folostinor opposite óiyore de manúic genocide gorí mari félar de hoi fari baade yó te opposite. Aijja tar gór fúijje motó te matát át diyóre hañder gái. Aiyóre. Toi Folostinor maincór zun maa baf uddú hárai féle, zine fuain uddú hárai féle, tará to keén gorá foribó? Buijjó né báiyain? Toi ite tweet gorí e thaim e hoiyé de manúic aijja ita to matát át diya foijjé. Toi iín óilde bodola ar Allar torfóttu action beci nizamot lo. Buijjó né báiyain? Éilla action lor ar dahá zar. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor honnán hoi faron báiyain, oin fíbar nam ódde onora, onora diyán sóbi só, agottú eçá gorgán só, oin yá bade eçá gorgán só. Oin hondilla bari za só báiyain. Sóbi óilde ekkán, buijjó né báiyain, iín óilde uottú satellite ttú tulóiye de image. Onora eçé kunangán só, yián loi yián ekkán sóbi, oin hondilla furi zar, age sóñço, yaba hottór óiye só oin. Toi oin fíbar honó nam ódde nai báiyain, buijjó né? Oin zeto zar ar ibá beci boiyar só oin só, ibá borok só endilla. Mani borok uggwá báiyain boiyar báile fú fú gat uggwá uri uri foredde, endilla oin uri uri soledde mumika endilla soler. Buijjó né báiyain, endilla beca beci endilla óiye de mamala, endilla res óiye de oin endilla bari soledde, onora só report arkán. Toi main report yiánor mazé hoódde 1,80,000, mani 1,80,000 lóti manúic yar age lari féla foijjé, ar mani displace ói giyé goi, gór furi giyé de manúic ín. Toi oin mumika endilla bari zadde, endilla bari zadde, onora reportor mazé hoódde só, ehón ehón manúic loribólla bóli 2 lak, ar muúntu 1,80,000 foila to lari félaiye. Ehón aró 2 lak manúic lori zaibólla bóliyore, oin bari zadde yíanolla bóliyore, endilla tezi gorí bari zadde yíanolla bóli aró 2 lak manúicoré górottún neeliyore lori zaibólla bóli aró mumika safe zaga mazé zaibólla bóli 2 lak manúicoré. Foila 1,80,000, ehón 2 lak, foilattú aró beci manúicoré ehón warning diyé Amerikar sorkaror torfóttun gom zaga zaibólla bóli, basibólla bóliyore, dure zaibólla bóli, ze zaga mazé oin no aiyé, e zagat 2 lak manúic loitto hoódde báiyain. Toi endilla oin hondilla gar uzu aiyér, onora nize yó kolfona gorí sai faribá. Toi báiyain, iín ódde ki fura duniyai no deké né, toi onora arekkán report soilde, ibá óilde Iranor uggwá dhoóñr usol tobkar manúic, ibár torfóttu hoiyé de ibá uggwá dhoóñr de president, president hoó sorry, ibá uggwá de dhoóñr foreign minister. Toi ibár torfóttu hoiyé de, onora to eçé video zibá soler dekór ibá óilde California mazé iín zibá dhoóñr uggwá bridge zoli giyé goi. Toi onora reportor hotágan hoi, toi ibár torfóttu hoódde, yián hoódde ó Amerika ziyán hoódde Gaza mazé zoledde iínor ki diyé, sáñt diyé. Buijjó né? Toi yián ekkán mani maincé uggwá guta mari hotá hoódde, guta mari hoiyóre hoiyé diri Amerikare. Tui ar zonore sáñt di zolaiyós, tui keén lager yá? Eén hoiyé fán óiye diri ba. Tui to Gazare zolois, yá tor hálot ki, yá tottú keén lager, eén hoi fusár goijjé fán óiye, tweet gorí yiánore share goijjé, onora só sóbi, ziyán Twitteror giyattu sóbi dekór, yián óilde sóbi yián. Toi sóbi yián daháire hoódde mani, toi yá tuáñrattú keén lager eén hoiyé fán óiye ba, buijjó né? Toi fottí ekzonolla asé eén hoiyóre, ar endilla Israelolla bóli muúntu mosibot asé eén hoiyóre ibár torfóttu hoiyé. Toi báiyain, e video ibá só, arekkán sobse dhoóñr, e video ibá guñçar mazé sobse dhoóñr report óilde yián. Trumpor torfóttu Hamasore hoóilde, aññí 20 taríkor mazé raza boniyum Amerikar. 20 taríkor age age zodi ói zuún Israelor pablik ókkol dóijjos ar Amerikar citizenship ola asé, te zuún dóijjodde asé, úun zodi 20 taríkor age zodi eri no dódde óile, Middle East ziyán asé, yíanoré jahannam banai diyum, en hoiyóre zobordos dóñk diyé, yar age yó hóbor diyé. Toi bái, aññí ekkán Trump ore añáttu fúttu ekkán hotá hoiyúm de, toi jahannam tor decór mazé ziín boinné agottú iínoré nifá. Toi baade Middle East or mazé ki gorí jahannam banais, agottú tor decór jahannam nifá. Toi no bái, toi yían gor. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Toi eddúr foijjonto zetará sai asé, taráre añáttu fúttu dilor bútottu cúkuriya. Toi bái, support gorí hámaká zaiba. Toi aññí fura fura acá gorí onorá añáre support gorí zaiba de yíanoré.